Уӕлдӕр ахуырад райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн та Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ногӕй фадат дӕтты студенттӕ суӕвынӕн. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны къухдариӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй фӕуӕлдӕр кӕной ахуыры процессы ӕмвӕзад ӕмӕ университеты кад. Ныры рӕстӕджы бон ахуыры хайадмӕ документтӕ ист цӕуынц 13 факультетмӕ. Осетинский язык и литература, русский язык и литература, педагогика и методика начального образования, прикладная математика и информатика, история, медицинская биохимия и международная журналистика. Документтӕ ист цӕудзысты дӕсӕм августы онг. Ныридӕгӕн куырдиӕттӕ чи бадӕтта, уыцы абитуриенттӕн та фӕлварӕнтӕ райдыдтой 15 июлӕй фӕстӕмӕ. Фидӕны студенттӕн бантыст ныридӕгӕн дӕр цалдӕр фӕлварӕны раттын. Спорт кӕнын журналистикӕмӕ, уый тыххӕй ма мӕ тынг фӕнды Ошы хохыл ссӕуын. Фӕнды мӕ операторӕй кусын, тыххӕй мӕ нывтӕ исын, бирӕ уарзын, уый тыххӕй. Ныры рӕстӕджы бон ахуыры хайадмӕ документтӕ бадӕттой 270 адӕймаджы бӕрц. Уӕлдӕр ахуырад райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн приоритетон сты юриспруденци, куыстуӕтты разамынад ӕмӕ экономикӕ, сӕудӕджерадон ӕмӕ ӕмбӕстагон арӕзтад, психологи, англисаг ӕвзаг, уӕлӕмхас дӕсныйад немыцаг ӕвзагимӕ. Мы, в принципе, довольны ходом приемной кампании, достаточно активно. Вот, абитуриентов уже зарегистрировалось больше, чем было принято в прошлом году. Но будем надеяться, что дополнительный набор тоже пройдет удачно, так же, как основной набор, и ряды абитуриентов пополнятся. Боны ахуыры хайадмӕ уӕлӕмхасӕй документтӕ исын ӕмрӕнхъ документтӕ ист цӕуынц фӕсаууонмӕ ахуыры хайадмӕ дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.